Hola amigos, aquí estoy en el trabajo de mamá. Hay una tarantulita. Está bonita. Oh my god. Si son aracnofóbicos, no les recomiendo este video. Ahí está la tarántula. En esa planta de ahí, en esta planta de aquí, está la tarántula chiquita. Está ahí. Ahí. ¡Ah, perrita! Mira. Tremendo, se está escondiendo. A algunas personas no les gusta. Ay. Me gusta la cámara. ¿La pueden ver? Bolita. Yo estoy en estos campos. ¿Ustedes conocen estos lugares? Me lo hacen en los comentarios. Y en todo este campo que ven acá hay muchos bichos. Por ejemplo, con esa tarántula.